Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita muliakan yaitu Tuan Guru Muhammad Arsya yang hadir di tengah-tengah kita. Setelah acara pembacaan surah Yasin dan Burdah tadi, marilah sama-sama kita lanjutkan, yaitu pembacaan manaqib sekaligus menyambut tahun baru Islam 1 Muharram 1447 Hijriah. Untuk ini kepada guru kita Muhammad Arsya kami persilahkan. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ala kulli ma nawabihi sayyikhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alhamdulillahilladzi razaqal umra ala ibadihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil aghyar wa mittahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ibtalih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullahi ta'ala wa ma walahu 'aliman wa muta'aliman. Shadaqallahu maulana al-'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus tuan rumah itu Guru Haji Abdul Hakim beserta ibu keluarga, dan yang ulun muliakan seluruh jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dan lagi marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, di mana dengan anugerah Allah subhanahu wa ta'ala kita masih diberikan Allah ta'ala nikmat panjang umur, nikmat sehat wal afiat,
terlebih-lebih Allah Subhanahu wa taala ma'anugrahi kita nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala di tempat tuan rumah dalam suasana menyambut tahun baru Islam, yang mana kita sudah meninggalkan tahun 1446 Hijriah yang penuh dengan kenang-kenangan, dan kita sudah memasuki tahun baru Islam tahun 1447 Hijriah. Semoga di tahun baru Islam yang sudah kita masuki ini semoga lebih baik daripada tahun-tahun yang telah kita lewati. Yang tadinya kita malas beribadah, mudah-mudahan semakin cangkal beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga keimanan kita semakin bertambah kuat dan kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semakin mendalam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tak henti-hentinya marilah senantiasa kita pasrahkan, kita wantarkan keharibaan junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau, serta orang-orang yang sabar, yang istiqamah mengikuti ajaran baginda Rasulullah dari dahulu sekarang ila yaumil kiamati. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam sebuah hadis riwayat daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ujar beliau, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ujar Rasulullah, dzikrul anbiya'i minal ibadati, bermula menyebut atau menceritakan perjalanan para nabi dan para rasul itu termasuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita membaca nama-nama nabi, menceritakan kisah perjalanan para anbiya wal mursalin, itu digolongkan oleh Allah termasuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa dzikrus solihina kafaratun, dan menyebut kebaikan orang soleh, membicarakan tentang kemuliaan-kemuliaan orang yang dipilih oleh Allah menjadi hambanya yang soleh, kafaratun, itu menjadi penebus dosa. Misalnya kita menyambat ngaran Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah, itu menyebabkan dosa kita diampuni Allah. Misalnya kita menyebut nama Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra bintu Khuwailid, maka itu menyebabkan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Misalnya kita menyebut nama Al-Mukarram Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani guru sakumpul, maka itu menyebabkan dosa kita diampuni Allah taala. Oleh karena itu maka perkumpulan seperti ini adalah perkumpulan yang mendatangkan rahmat Allah. Buktinya alhamdulillah hujan turun dengan lebatnya, disertai dengan angin yang berputar. Alhamdulillah anginnya seperti tawaf, sehingga genteng rumah miris, dan ulun tadi berdoa, ya Allah mudahan cepat diganti hatapnya lawan seng. Karena salah satu doa mustajab ketika hujan turun, kita berdoa insya Allah makbul. Ulun tadi berdoa julun mudahan nang hadir bertani kena umrahan bertaan. Mudahan empat ulun pian bertaan kena, amin ya rabbal alamin.
Jadi wa dzikrus sholihina kafaratun, menyebut kebaikan orang saleh itu menyebabkan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Riyadhus Shalihin, hadis riwayat Imam Tirmidzi radhiyallahu taala anhu, riwayat daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, ujar sidin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ujar sidin sami'tu, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, beliau bersabda, ad-dunya mal'unatun, bermula dunia itu dikutuk atau dilaknat, mal'unun ma fiha, dan dilaknat pula barang yang ada di dalamnya. Mudahan kada termasuk kita. Jadi dunia itu kata Nabi disumpahi Allah Ta'ala, dan apa-apa yang berada di alam dunia disumpahi Allah Ta'ala, tapi ada kecualinya. Apa kecualinya? Illa zikrallahi ta'ala, kecuali orang yang ingat kepada Allah, yang berzikir kepada Allah. Apabila mereka itu termasuk orang yang berzikir kepada Allah, maka selamat daripada kutukannya Allah Ta'ala. Hamba syukur benar kita hari ini Allah kumpulkan kita di sini dalam acara kita berzikir kepada Allah, bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana ada satu hadis dalam kitab Tanqihul Qaul, Nabi pernah bersabda, ujar Nabi, ja'ani Jibrilu alaihi salam, telah datang akan aku oleh malaikat Jibril alaihi salam, wa qala li, dan Jibril berkata kepadaku, ya Muhammadu, wahai Muhammad, la yusalli alaika ahadun, tiada yang mengucapkan salawat kepada sampian oleh seseorang, illa wa yusallu alaihi sab'una alfa malakin, melainkan bersalawat kepadanya, yaitu memintakan ampun 70.000 malaikat. Ketika kita mengucapkan salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, maka berserulah 70.000 malaikat, yaitu memintakan keampunan untuk kita dan untuk orang tua kita. Allahumma ighfirlahu Fulan bin Fulan, maka nama kita disebut oleh malaikat dan nama orang tua kita pun disebut oleh malaikat. Kemudian di dalam hadis yang lain Nabi bersabda, man shalla alayya ta'ziman li, barang siapa yang mengucapkan salawat kepadaku ta'ziman li, karena membesarkan, karena mengagungkan aku. Nah, pian bersalawat, berkumpulan, baca burdah, niatnya karena mengagungkan Rasulullah, karena memuliakan Rasulullah, dengan sebab mencintai Rasulullah. Ta'ziman li, ja'alallahu ta'ala min tilka salawati, niscaya Allah jadikan yang demikian itu salawat malakan, menjadi seorang malaikat. Jadi salawat yang dibaca tadi guru jadi malaikat. Itu ujian Nabi. Amun pian rasa-rasa ragu-ragu, rasa kada percaya, cobaan mati berdahulu. Jadi malaikat kada salawat tadi. Tapi insyaallah kada lagi bebulik. Ja'alallahu ta'ala min tilka salawati malakan lahu janahani, bagi malaikat itu mempunyai dua sayap. Sayapnya dua. Satu sayap kata Rasulullah di kutub timur, satu sayap di kutub barat. Warijlahu, dan kedua kakinya sampai berada di bawah petala bumi yang ketujuh. Saking besarnya itu malaikat. Nah, ini perkara gaib, perkara keimanan. Bila kita beriman, percaya apa yang disampaikan Nabi, itulah orang yang beruntung. Tapi manakala kita meragukan apa yang disampaikan Nabi, maka rusaklah keimanan kita. Kaki malaikat itu berada di bawah bumi yang ketujuh. Wa unuku mutasilum bil arsi, dan lehernya kata Rasulullah berhubung dengan arasnya Allah Ta'ala. Ayo, saking gananya malaikat nih, pinggulunya tuh sampai ke aras, betisnya sampai ke patala bumi yang ketujuh. Wa yaqulullah ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman,
Ujar Allah, sholli ala abdi, bersalawatlah bagi hambaku. Ujar Allah nih memerintahkan si malaikat ini, sholli ala abdi, bersalawatlah bagi hambaku sebagaimana ia telah bersalawat kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu malaikat tadi bersalawat, maksudnya memintakan ampunan bagi orang yang mengucapkan salawat. Lalu si malaikat tadi payusalli alaihi ila yaumil kiamati, maka bersalawatlah malaikat tadi sampai hari kiamat kada beampihan. Mudahan dengan berkat salawat hajat kita kabul berataan. Nang ada bisi hutang mudahan lunas hutangnya. Nang belum ada dapat jodoh mudahan lakas dapat jodoh. Nang belum ba umrah mudahan lakas ba umrah. Mudahan dapat panggilan Rasulullah, ziarah ke tanah suci Mekah dan Madinah, amin ya rabbal alamin. Siapa yang hendak rezeki lancar, jangan kurang membaca salawat 500 kali. Barangnya salawatnya itu salawat apakah? Nang penting 500 kali, jangan kurang pian. Insya Allah rezeki pian lancar. Nah, ini bulan Muharram, tapi kita sempat lagi menulis para kasar dah. Nah, menulis Bismillahirrahmanirrahim 113 kali sudah kalau pian mam tadi. Sudah lah Bu. Nah, minum susu sudah kalau pian. Nah, nang belum hari ini minum susu. Sampat nih belum asar lagi sampat jangan minum susu. Nah, insya Allah rezeki berkah. Tuan si Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, beliau adalah salah satu daripada keturunan atau zuriat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau ini adalah kelahiran di kota Madinatul Munawwarah, dan beliau ini salah satu daripada paguruan Syekh Muhammad Arsad atau Datuk Kalampayan. Jadi sini wali kutub dan Datuk Kalampayan pun termasuk wali kutub juga. Nah, mudahannya kita termasuk juga golongan bubuan wali kutub nang kada kutub-kutupan dah. Mudahan kita berkat sidin nih kita tak umpat juga. Kenapa? Karena ujar Nabi, ujar Abu Yazid Al-Bastami, ahbib auliya illahi ta'ala liyuhibbuka, cintailah wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala liyuhibbuka. Nah, apa tujuannya? Nah, kita berkat mencintai wali, nah mudahan kita dicintai wali. Fa innallaha ta'ala, karena bahwasanya Allah ta'ala yanzuru, yaitu memandang. Memandang di mana? Di dalam hati walinya Allah Ta'ala. Nah, misalnya kita ziarah kawadah abah guru sakumpul, di hati kita nih ada mahabbah lawan sidin, ada cinta lawan sidin. Lalu Allah memandang hati wali sidin tadi. Di dalam hati wali tadi ada bertulis nama Haji Abdul Hakim, nama bini sidin, nama tukang kamera, tukang kikir ada, nama pian ada, nama ulun ada. Allah pandang hati wali tadi, menyebabkan dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Yang tadinya kita diponis pacangan orang yang kada selamat, tapi gara-gara kita cinta lawan wali bisa kada jadi masuk neraka. Karena itu disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali, pada suatu saat umat baginda Nabi Muhammad yang diponis banyak melakukan kesalahan, artinya banyak berisi dosa, diponis pacangan masuk ke dalam neraka. Lalu Allah perintahkan kepada malaikat Zabaniyah untuk menyeret itu hamba ke dalam neraka. Tapi Allah berikan pertanyaan. Allah suruh malaikat tadi supaya bertakun lawan si laki-laki yang pacangan dibawa ke neraka tadi. Ujar Allah, takuni pang inya toh, suahkah duduk di dalam jamuan orang alim? Bila suah duduk di dalam jamuan orang alim, aku ampuni dosanya berkat orang alim. Takuni, wahai Pulan bin Pulan, ikam suahkah duduk di dalam jamuan orang alim? Jawabannya apa? Jawabannya kada suah. Rupanya orang bahaulan gue kada suah tulak, tahu gawi aja, tahu malukah aja, tahu masang banjur aja, manyantrom, bulik. Orang bahaulan nggak tahu kisahnya.
Ya Allah, inya kada suah duduk di jamuan orang alim, kada suah hadir orang haulan, kada suah hadir ulang acara nang peringatan-peringatan nang orang maulid Nabi, kada suah hadir. Ya Tuhan, takuni pang sipulan toh, adakah inya tuh sakampung lawan orang alim? Bila inya sakampung lawan orang alim, aku ampuni dosanya tuh ya Tuhan. Berkat orang alim, kan untung tak kumpul sidin nah, kan tak kumpul pian tak kumpul sidin untung. Insya Allah hari ini makanan kita. Bila inya sakampung lawan orang alim ya Tuhan, aku ampuni berkah orang alim. Orang alim tuh pian bawa berkah. Cuma tidak ada orang alim yang sempurna, panglah pasti ada kekurangan. Guru sekumpul aja banyak namanya betibian. Nah, kenapa kalau kita berjiran bertetangga dengan orang alim ahli zikir, maka kita tahu 4 berkahnya. Di mana dalam hadis Nabi disebutkan ujian Nabi yang artinya man qala la ilaha illallah, barang siapa yang mengatakan kalimat la ilaha illallah, dipanjangkan laknya tuh 7 alif 14 harakat. 7 alif 14 harakat laknya tuh panjang hitungan 7 alif 14 katukan. Nah dilatih tapi ulun yakin pian bisa bertahan udah. Karena di sana ada mualim, banyak mualimnya pada 12 nih. Laknya itu 7 alif 14 harakat, sunat berapa jam. Ketika kita membaca la itu maniadakan. Maniadakan nih, kita ditiadakan, alam isinya ditiadakan. Ilaha itu maniadakan Tuhan-Tuhan yang lain selain daripada Allah Ta'ala. Ketika membaca la itu 7 alif 14 harakat. Lalu illallah, lam jalalahnya itu 3 alif 6 harakat. Apa kata Rasulullah? Niscaya dihapus 4.000 dosa besar. Dosa mabuk, dosa berzina, dosa mencuri, dosa merampok, dosa membunuh. Diampuni Allah di antara 4.000 dosa. Kenapa dosa besar diampuni Allah? Lalu ada sahabat bertanya, jikalau nang membaca toh kada bisa dosa besar, kada sing dosaan, misalnya guru nang membaca nih sidin membaca zikir tadi sekali sidin kada sing dosaan, apa kata Nabi? Diampuni ahlinya, bininya, anaknya. Misalnya bini sidin 4, misalnya ke-4-nya diampuni, misalnya guru anak sidin 8, misalnya kalau 8-nya diampuni Allah. Ayo kada untung lah berjiran orang ahli zikir. Kemudian wali jiranihi, dan jiran tetangganya 40 muka, 40 belakang, 40 kiri, 40 kanan, asal jirannya beriman, diampuni Allah berkat berjiran dengan ahli zikir. Nah itu pang kita nih mengharap kena syafaat ulama di akhirat kita. Nah, mengharap syafaat sidin. Maka bila kita nih jauh lawan ulama, bahaya bian. Kenapa jadi bahaya? Bila kita kada tapi parak lawan ulama, kena Allah datangkan kepada kita nih pemimpin yang zolim. Karena hadis Nabi dalam kitab Nasaihul Ibad, sayati zamanun ala ummati yapiruna minal ulama'i wal fuqaha'i, selagi akan datang suatu zaman, suatu keadaan, akan datang suatu zaman, suatu keadaan ala ummati terhadap umatku, yapiruna minal ulama'i, mereka itu lari atau menjauh daripada ulama. Misalnya ulun bertamu guru Abdul Hakim, apakah ulun buka? Kada mintu kada. Atau pian bertamu ustazah buka mencicing kada juga. Maksudnya lari itu kita kada masih. Han, kita banyak kalau kada masih ini guru lah. Kita misalnya contoh, bila memilih pemimpin kada berduit kada memilih kita han. Padahal nang kada berduit tuh orangnya bagus, pintar, orangnya berilmu pengetahuan agama, cuma lantaran kada berduit kada dipilih sidin. Akhirnya kita tak pilih kucing dalam han pian nyambat lah. Allahu Akbar. Gara-gara duit kita memilih. Nah itu salah sudah menurut agama. Tapi mun orang memberi pang guru aja, orang memberi terserah aja milih kadakah. Nah kita tahom kisahnya lah. Nah apabila terjadi seperti itunya Nabi, fayabtaliyahumullahu ta'ala bisalasin baliyatin, maka Allah akan berikan kepada mereka 3 ujian, 3 bala.
Allah kirim kena 3 bala. Yang pertama Allah angkat keberkahan daripada usahanya. Nah, Allah angkat usaha daripada keberkahan usahanya. Duitnya banyak, miliaran, tapi kada sempat digunakan di jalan Allah Ta'ala. Usahanya banyak, hartanya banyak, kendaraannya banyak, tapi tidak sempat digunakan di dalam taat ibadah kepada Allah. Yang kedua kata Rasulullah, yusallitullahi ta'ala alaihim sultanan zolima. Allah utus kata Nabi alaihim atas mereka apa yang diutus? Pemimpin sultanan, itu pemimpin raja-raja, atau ya kita tuh menteri-menteri, presiden, atau ya termasuk pejabat lah. Karena pejabatnya tuh membunguli lawan kita. Ini ujar Nabi lah, bukan ujar ulun lah. Nah itu karena Nabi bila seperti itu, karena para pejabatnya banyak nang berdusta, banyak nang mengkhianati amanah. Kenapa sebab? Karena kita menjauh daripada ulama. Hadis ini dulu sering disampaikan oleh Abah Guru Sakumpul waktu beliau majlis di Sakumpul. Yang ketiga kata Rasulullah, yang kita takutan akan adalah yakhruju minad dunya bighairi imani. Mereka itu keluar daripada alam dunia alias meninggal dunia bighairi imani, dengan ketiadaan iman atau mati dalam keadaan su'ul khatimah, na'udzubillah summa na'udzubillah. Nah ini yang kita takut akan mati dalam keadaan beriman. Nah mudahan dengan berkah kita berkumpul hari ini di tempat yang mulia Bapak Haji Abdul Hakim Al-Tambani bersilaturahmi di bulan yang mulia bulan Muharram ini, mudahan Allah mengampuni dosa kita berataan. Dan sunat kita puasaan. Hari ini ulun kada puasa, pian puasaan hari ini Bu. Kada juga sama berarti kita lah. Ulun kada puasa lagi nah paling kada kena kita puasa 9 10 Muharram. Nah sunat tuh kena puasaan. Kenapa? Umat Nabi Musa aja puasaan waktu itu. Jadi Nabi keluar sekalinya orang puasaan buan Yahudi. Takuni Nabi ya buah Nabi, hari apa gerang ini? Hari ini 10 Muharram kami puasaan. Ujar buah orang Yahudi nih. Nah buahnya itu puasaan karena memperingati Nabi Musa alaihissalam selamat daripada kejaran Raja Fir'aun, Raja Kafir. Dan 10 Muharram itu banyak kejadian-kejadian yang luar biasa. Di antaranya diterimanya taubat Nabi Adam. Nabi Adam diterima taubat beliau tanggal 10 Muharram. Yang kedua, Nabi Ibrahim selamat daripada apinya Raja Namrud, yaitu 10 Muharram. Kemudian dikawinkannya Nabi Yusuf dan Siti Julaikha 10 Muharram. Selamatnya Nabi Yusuf daripada diangkat dalam sumur 10 Muharram. Banyak keistimewaannya pen 10 Muharram nih. Bagus kudu bernikahan 10 Muharram tuh. Bernikahan. Adakah di sini nah nikah? Angkat tangannya. Allah. Bagus tuh 10 Muharram tepian bernikahan. Ingat cuma puasaan bener ay. Anak hadir puasaan, pangolonya puasa. Tapi menikahan bagus 10 Muharram tuh. Kada bermodal lagi kan, kada banyak modal. Paling nang pengantin bayar lawan saksi lawan pangolo. Bagus guru ay anu. Katiba sanggup panggure bagus ay. Nah sanggup agan pembukaan isi kurma ya, kalau nasi bungkus hayam dua nang apa jurang dua hiris. Ulun ada nang hanya tadi pian bacaan di kampung Jawa guru ay di wadah kami situ. Jadi ulun lah seumur umur kada suah betamuan acara maulid Nabi begentong sakila nang cirat ini nah. Cirat tuh nang itu digentong, cangkir, wancoh, apa rangsang acara maulid Nabi. Jadi maulidannya bebuhan nang murid nang almarhum Guru Paladi. Ulun membaca manakibnya. Jadi ulun kali biasa melihat pemandangan nak itu duit kelantongan. Nah dia selalu nih 10 5.000 rangsang. Ulun nih hendak ambil deh. Ulun mudah kadang hendak ambil cicit nak ini nah. Begentong Uma ulun nih hendak berdahulu lah buan penerbangan cangang ke atas pian. Masya Allah jualan orang Jawa aja guru sini begana dipelihari. Jadi alhamdulillah 3 tahun sudah bela datang bawa sapi sekong pian hari raya nyembeli di wadah siden tuh. Masya Allah jualan ini seumur umur ada bisa bertamun maulid anak ini
pas marhaban bian nang Tuhan anom berebut nang di atas tadi segala wancoh sinduk cangkir. Jadi ulun hendak menjuhut nang di atas nang cirat tadi aro kadulu pun penerbangan. Nasib aja lagi julun nih. Jadi ada juga acara di pinggiran dua luar rumah sidin tuh halus aja babinian balu pian nama ada acara nih. Cuma subhanallah ulun nih hati di atas nih kelantungan duit 5.000 10 20 pas di pintangan ulun nih gue ada 50.000 di pintangan penceramah nih rumah kakak-anak halus itu pian tangangnya ke atas di muka nih gue pisang nih limau wadi roti nang anu tuh gua jadi roti kelambin 2 pas marhaban kakak-anak tuh kada sabar lagi mati dijejaknya wadi. Ya Allah ya Rasulullah dapatnya guran 50 tadi kada jadi ulun ma ya Allah julun nasib aja lagi nih. Tapi menjadi membaca cara tuh bila nama gantung duit tuh wade jangan dia di tangan sini tak jejak akan bian tuh di pinggiran dua luar situ guru sudah tuntung acara pembacaan cel julun pian ini luar biasa bacara nak ini ulun gue aja menabung setahun ya bila acara maulid nabi ulun pepalakan pang hidin sayang balunya tuha gue caranya anum balunya bagaimana ulun nini sudah bicara nini Allahu Akbar minta ampun ulah layau sedikit. Nah jadi kita di bulan Muharram ini mudah-mudahan Allah memberkahi kehidupan kita, mudah-mudahan nang bahumaannya baik. Nah pian bila baiklah jangan kada bejakat inggih jangan kada bejakat nih jangan kena pahumaan baik beretaan bani rame kena mengundang nang bubuhan artis nang selor handap wadah kami itu bila mengundang artis bakal hian guru laki kasihan bakal hian apa aja di balayan nang bini naik ke panggung. Nah juga kenapa aja sering bini mulai sarik tuh wani aja manyaur jeblay 100.000 menjulung bini di 20 salawi gitu kan sarik kai bini. Allahu Akbar di sini kadeda lo bola alhamdulillah kadeda. Nah baik pian menyawir nang menyawir guru nih. Nah kami ulun jiarahan tadi kalau jiarahan Wali Songo tabawa buan jamaah Banjar. Jadi kenapa waktu itu ulang tahun sidin tadi kada tahu juga pada ulang tahun gue pas ulang tahun menyumbang ayo lagu pian lagu ulang tahun nih mabruk alfa mabruk alaika mabruk sampai tuntong ada tahu gue pada nang apa ulang tahun tadi pengusaha pada pakaian biasa-biasa aja kayak orang biasa sakanya sidin tadi pengusaha. Subhanallah disawir sidin ulun pian oleh nang bini nang menyawir nang ulang tahun nang laki nang bini berjalan di mobil tadi mengacelakan kolon amplok berenai ya lu dikacelakan dulu amplok dikacelakan kadang menjewi-jewi dia dikacelakan sidin terima kasih guru lah aja anu aja sairnya aja sama-sama aja julun nya aja sidin dah takajut lu disawir orang jadi bilanya jiarahan tuh buat jiarahan Wali Songo dah. Jadi ulun sebagai pemimpinnya. Nah kena ada situ kami baca yasin, betahlilan di mobil dah, bersairan. Bila muyak-muyak kena benyanyian sapalih namanya bisa bernyanyi. Nah tapi lagunya tuh lagu Islami. Ada boleh lagu nang mengaradau. Ulun boleh akan lagu rumah boleh, jual lagu LP boleh asal jangan lagu jeblay. Kan jiarah nih. Nah kemana jiarahnya Wali Songo sampai ke Jakarta. Nah pian mun hendak umpat karena bulan 9 nih ulun ada madakan perjalanan tor pulang bulan September nih berapa biayanya 3 juta pakai pesawat pulang balik kada bejukong dah. Jadi itu 3 juta termasuk pesawat pulang balik imbah itu penginapan dan mobil sudah termasuk dah. Cuma makannya belanja seorang pian dan menyuap seorang anehnya tuh. Jadi 3 juta tuh untuk pesawat, penginapan dan mobil. Sampai di mana Wali 9 ke Bangil, imbah itu pulang ke mana ke Jakarta, Habib Luar Batang, Mbah Priok, kemudian Masjid Istiqlal, Masjid Kubah Emas, imbah itu ada wisata Gunung Bromo. Berapa hari perjalanannya? 7 hari. 7 hari perjalanannya. Nah 2 hari perjalanan 5 hari ziarahnya guru. Jadi 7 hari itu perjalanannya keluar pian kena ada nang berminat di bulan 9 nih kan tuntung kataman nih. Nah hendak 4 ulun ziarah pian bisa mendaftar lawan ulun.
Nah bagi pian anak umrah bisa aja 4 ulun juga. Trapelnya trapel apa? Trapel Cahaya Multajam Barakah. Ini di sini insyaallah bulan Juli ini ada keberangkatan tanggal 19 Juli 16 hari. Buan Pasada 2 laki bini, Pas Suryani yang di Pala 6 berdua. Bulan Juli ini ada 8 orang yang berangkat 16 hari. Berapa biayanya? 33.500.000 rupiah dibayar tunai. Alhamdulillah. Tapi itu belum termasuk pembuatan paspor. Paspor lain pulang biayanya, lawan suntik vaksin lain pulang. Nah itu bayar suntik vaksin. Tapi suntikannya halus buai, kadang suntikan kayak botol lain. Halus saja, mbak cocoknya paling ngit ya kayak nang. Nggih mbahnya tuh bayar kita 325.000 bila pian bersuntik di rumah sakitnya 325.000 bayarnya. Bila pian betimbak kada bersuntikan betimbak talarang berapa 600.000 rupiah itu betimbak, tapi buahnya guru ulun kada mau urus gitu. Nah, paling manuakan aja. Nah itu diantaranya lah kan lah ya kasih guru lah. Nah itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi ulun dan bagi sampian berataan. Mudahan dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita diampuni Allah, dosa paguruan kita diampuni Allah, dosa keluarga kita diampuni Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin. Dan semoga Allah menjadikan kubur orang tua kita dan guru-guru kita, keluarga kita menjadi kebun-kebun surga. Dan mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat ibadah, diberikan kesehatan keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam taat ibadah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki yang banyak dan luas dan berkah kepada kita sekalian. Dan mudah-mudahan kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan ibadah umrah, lebih-lebih menunaikan ibadah haji ke tanah suci Makkah dan Madinah. Dan semoga dimudahkan Allah taala bisa berziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ziarah ke makam Ummina Sayyidah Khadijatul Kubra. Amin amin ya rabbal alamin. Lebih kurangnya minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.